Çocuğunuz gece öksürüyor mu? Merhaba, çocuğunuzun gece öksürüğüyle mi uğraşıyorsunuz? Endişelenmeyin, bu videoda size yardımcı olacak bazı ipuçları vereceğiz. Gece öksürüğü çocuklarda sık görülen bir durum. Yatarken burun ve sinüslerden boğaza doğru sızıntı olması bu öksürüğe neden olabiliyor. Bazen de soğuk algınlığı, grip veya larenjit gibi geçici rahatsızlıklar da öksürüğe yol açabilir. Ama astım veya alerjik rinit gibi kronik durumlar da söz konusu olabilir. Peki, bu öksürüğü nasıl hafifletebiliriz? İşte size birkaç öneri. Çocuğunuzun başını yüksekte tutun. Birkaç yastıkla başını yükseltmek, boğazdaki sızıntıyı azaltabilir. Burun spreyleri kullanın. Doktorunuzun önerdiği burun spreyleri, tıkanıklığı açarak rahat nefes almasını sağlayabilir. Bol su içirin, su içmek boğazı rahatlatır ve salgıların akışkanlığını artırır. Astım ve alerjilerde ilaçları kullanın. Eğer çocuğunuzda astım veya alerji varsa, doktorunuzun önerdiği ilaçları mutlaka kullanın. Sigara dumanından uzak durun, pasif içicilik de öksürüğü tetikleyebilir. Çocuğunuzu sigara dumanından koruyun. Gece öksürüğü çocuğunuzun uykusunu bölebilir ve genel sağlığını olumsuz etkileyebilir. Bu yüzden öksürüğü ciddiye alın ve mutlaka bir doktora danışın. Doğru tedaviyle çocuğunuz rahat bir uyku çekebilir ve daha sağlıklı olur. Hepinize sağlıklı ve mutlu geceler.